Dakika, dakika. Отойдите, лишние не мешайте. Если кто посторонний зайдет, я остановлю.